makipagpaset ken makirambak iti maangay nga fiesta mi. Paway, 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 paway. Pagtananong mo nga ilit umapagatan, kami nga nagsasamayan, dito'y mo lang ang masarakan. Di umilikit na gaget yan na puno, agdindin na mga tradisyon, nakman ayat itatao. Sana gusto niya patron mang teksaranay, muling-muling festival only in Paway. O Paway, dili ako may payapay. O Paway, hayat ken ka di agsaday. O Paway, siksik ka en Paway. Pagkataon Paway, iriyan Apo, dagitoy iti sagsagana mi nadumteng ti guling-guling. Daytoy ti panagaben. Dagiti ti mami, ang malakit ti halos mi. Namangkutan ti apel Paway, na imakmak ng mi. Nalamuyot nga natin ken, ato ang maris ti pagpiyan. Na inundo mga istorya ti Paway, nagtipiyak kasgan Apel Paway, di parangarap, mahinay-dayang. Apel Paway, itapak ng mi, may abagatan. Apel Paway, Daytoy met ti panagdudol ken panagbasi. Sa alaen na panagabel ti pangpangasmi, at dadudol ken basi, na mangibagbagi ti kultura mi, nasangkit ken nananam. Simbolo ti kang panagayat, na inila serbesa, pagparisan ti awan sa tay, asal sala ken kan-kanta. Tudol ken basi, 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 Ay, nakarungkatan, nakarungkatan! Awanan, nadungkatan, hindi tudol. Napanandagi nagdamdamin eh. Ay, napartaktan, napartaktan! Sino nga minagkuna nga nagiinom kayo? Awanan na, dagitay na isagsagana tayo, ket guling-gulingen. Kakailyan, saan tayo masolusyonan daytoy no agaapa tayo? Agkikinam mayet tayo tapno agbalaygi kadetoy apaset. Akas pa ng pasangbay tayo iti umay a fiesta guling-guling. Kakam dito'y lugar mi, nagagit kam nga umili. Uray adot mapaspasaran mi, di kam pulo sa Pilipino.